Ona tuc tuc, ona tuc tuc, ona tuc tuc, ona Radojka, deci Radojka, dođi ovamo da ti kažem nešto. Ne mogu Petre sada dođem, moram da idem da snesem jaje. Mani jaje, ajde uđi u kućicu, uđi da ti kažem nešto. Nemoj Petre da me diraš. Dođi ovamo da te jebem Radojka, daj mi malo tvoje pičke, nemoj Petre. Daj, nemoj me Petre, molim te, još sam nevina. Ma šta si nevina, sad će vidiš kako se skida nevina. Jao ljudi pomagajte, će mi jebe. Dolazi ovamo kurvo jedna. Lazi dole bre kad ti govori, nemoj Petre, sad će da vidiš kako te, boli me Petre, jako me boli, čuti bre, kako lepo, dećeš, boli me, ljudi pomagajte, boli me, lazi bre da ga gurnem i sad ti, boli Petre, boli bre, dolazi ovamo, nemoj se raspravljati sa mnom bre, rekao sam ti da ću te jebem i te, ja sam tebi rekla da ćemo mi se jebemo, ali sad, ma šta ne mogu bre, više digo mi se kurac bre, zabrako sam, kako nisam karo ništa. Ma nisam ti ja kora tvoje kurve, ma šta, dolazi ovamo bre kurvo jedna bre, sad ću te jebem, ne molim te, ja okrenuo mi jaje, vraćaj se nazad kurvo, neće da mi pobegne sad, ja okrenuo mi jaje, ja pomagajte ljudi, ja će da mi jebe, ja sam nevina. Ma šta si bre, nemoj da lažeš kurvo jedna, nemoj da lažeš onaj pevec Petar kad će karo, sad ja ne mogu, a? To je tvoje imenjaka, ja nemam ništa